Byddwch chi wedi blino o'n gweld i, a felly dwi'n falch i ddeud mae dyma'r sir ola i'r llywyddiaeth am y mis Tachwedd. Croeso cynnes i chi gyd i'r capel ar Sul Cyntaf Adfent. Ac wrth i mi sôn am hynny, gysylltodd y parchedig Hywel Richards a fi yn gofyn a fydden ni'n garediced y bore yma a ymddiheurio i bawb oedd yma Sul diwetha, achos oedd e wedi'ch camarwen chi yn ei lythyr cylch yn dweud bod Sul Cyntaf Adfent, Sul nesa, nid y Sul yma. A mae Hywel yn ymwybodol o'r camgymeriad nath e. Sul nesa, y Gweinidog fydd yn gwasanaethu yma yn y Tabernacl, a os dim rhaid atgoffa chi, Sul Cyntaf mis Rhagfyr, ac felly yn Sul Cymundeb. Fe gofiwch i mi eto Sul diwetha, Sul cynt, gyhoeddi fod côr Tabernacl yn cynnal cyngerdd nadodig i godi arian i bawel canser ar y 5 o Rhagfyr. Wel, erbyn hyn, mae'r côr wedi gorfod ail ystyried, a maen wedi gofyn i mi gyhoeddi bore yma, mae'r cyngerdd wedi cael ei ddileu achos y gweithygu sydd yn y pandemig a oedd y côr ddim yn fodlon. Ac yn wedig o gofio bod un aelod o côr Bont Faen wedi golli fywyd a fel oedd e'n digwydd, oedd e yn dyn oedd hefyd â bowel cancer. So mae'r côr yn gofyn i chi nodi yn eich dyddiaduron bod y gyngerdd wedi ddileu ar y 5 o Rhagfyr, ond maen nhw'n gobeithio bydden nhw'n gallu ail drefnu cyngerdd yn y flwyddyn newydd. Yn drydydd, mae Merched o Awr yn atgoffa chi gyd, dydd Iau Rhagfyr yr ail, byddan nhw'n cwrdd yn coed y mwstwr am hanner dydd i gael pryd nadoligaidd. Mae'r bwyd yn dechrau fel dwi'n deall am hanner awr wedi 12 y prynhawn. Felly, dyna chi gyfle i fynd i gwrdd cinio nadolig yn coed y mwstwr ail o Rhagfyr. A wedyn dwi'n ddyledus i Mr Colwyn Jones am y wybodaeth canlynol. Fe gofiwn i gyd o bryd i'w gilydd, mi roedd Mr and Mrs Greenwood o Coventry yn dod ato ni i cydaddoli gyda ni yma ar fore Sul pryd o'n nhw'n ymweld â'r ardal yn Porthcawl. Cysylltiad â'r capel oedd bod Mrs Greenwood wedi cael ei chodi yma yn y Tabernacl. A mwy na hynny, oedd mam Mrs Greenwood yn aelod ffyddlon o'r eglwys yma rai blynyddoedd yn ôl. Wel, tris gen i adrodd trwy wybodaeth ges i gan Mr Colwyn Jones bod Annette oedd yn dod ato ni'n gyson fi oedd hi'n farw. Erbyn hyn, o'n nhw'n byw yn Bristol i fod yn agos i'w merch, a o'n nhw erbyn hyn wedi mynd mewn i sheltered housing. Ac felly, i ni'n cydymdeimlo'n llwyr gyda'r teulu, a fi oedd yr angladd dydd Gwener diwetha yn Bristol. Gwybodaeth i chi fel rai oedd yn nabod y teulu yn y gorffennol. A dyna cyfan o'r cyhoeddiadau. Bydd erbyniwn i'r offrwm yn awr, os gwelwch yn dda. Bore da. Yn hyfryd iawn gael eich cwmni chi gyd unwaith eto, a hitha, wrth gwrs yn Sul Cyntaf yr Adfent. Mae hi, wrth gwrs, yn dymor newydd ar yr eglwys Gristnogol. Tymor lle rydyn ni'n edrych ymlaen yn frwd at ddyfodiad Crist. A mae goleuni dydy y neges
sydd yn amlwg dros gyfnod yn Nadolig a thros yr Adfent. Ac felly mi fydden ni bob Sul yn goleuo canwylla'r Adfent fel sgynna ni yn y fan hyn. Ac felly dwi am oleuo y ganwyll gyntaf rŵan, canwyll gobaith. Gadwch ni weddio. Ar glwydd Iesu Grist, da ni'n diolch i ti am y cyfle unwaith eto i ddod ata ti mewn gweddi ac at wythnos gyntaf yn hymor yr Adfent. O leini yn ein tywyllwch wyt ti, ein hunig obaith yn ein gwacder a'n poen. Yn union fel roedd y bobl yn rhodio yn y tywyllwch a welsant o leini mawr. Gad i ni gofio mai ti yw'r goleini mawr. A fe gofiwn am y gobaith hynny sydd I bawb. Gad i ni brofi llawnder dy gariad sy'n gorlifo. Amen. Mi gawn ni'n harwain rŵan yn y darlleniad sydd I gael yn y llithiau. Darlleniad o'r Efengyl pennod 21 ac adnodau 25 I 36. Dyfodiad mab y dyn. Bydd arwyddion yn yr haul a'r lloer a'r ser. Ar y ddaiar bydd cenhedloedd mewn cyfyngder yn eu pryder, rhag Cymru a chymchwil y môr. Bydd dynion yn llywygu gan ofn wrth ddysgwyl y pethau sy'n dod ar y byd. Oherwydd ysgwydr nerthoedd y nefoedd. Ar pryd hwnnw gwelaint fab y dyn yn dyfod mewn cwmwl, gyda nerth a gogoniant mawr. Pan ddechrau'r pethau hyn ddigwydd, ymunionwch a chwdwch eich pennau oherwydd eich rhyddhad yn agosau. Gwers y ffigysbren. Adroddodd ameg wrthynt. Edrychwch ar y ffigysbren a'r holl goed. Pan fyddant yn dechrau dailio, fe wyddwch eich hunain o'i gweld fod yr haf bellach yn agos. Felly chwythau, pan welwch y pethau hyn yn digwydd, byddwch yn gwybod fod teyrnas Dduw yn agos. Yn wir rwy'n dweud wrthych, nid ar genhedlaeth hon haibio, nes i'r cwbl ddigwydd. Y nef ar ddaiar ant haibio, ond fy ngeiriau un nid ant haibio ddim. Cymerwch ofal, rhag eich meddyliau gael eu plygu gan fiota a meddwi a gofalon y bydol, ac i'r dydd hwnnw ddod arnoch yn ddisymwyth fel magl. Oherwydd y ddaw ar bawb sy'n trigo arweiniad y ddaiar gyfan. Byddwch effro bob amser, gan ddaesif am nerth I ddianc rhag yr holl bethau hyn sydd ar ddigwydd, ac I sefyll yng ngwydd mab y dyn. Diolch o galon am y darlleniad yna y bore yma. Mi ganwn ni ym rhif 545. 454. Ie, 500 medde fi fanna, wrthych chi rwan. 454 ydy. Wele fi'n dyfod llefair meichau gwyw, at sain creigiau Salem, dyfod yma I Duw, gredu
anfeidrol fawredd, nef yn awr, a'r awelon cariad, rysiau i barthau'r llawr. Ac yn y blaen, 454. Dwi am ddarllen rŵan un o myfyrdodau sydd o does debyg iddo fe. Ac ydych chi am glywed gan un o drigolion Jerusalem. Dim Dylan ydw i am ychydig. Reit, neu chi feddwl na rwy'n arall ydw i. Dyna Jerusalem fel mae o heddiw wrth gwrs. Ond un o drigolion Jerusalem yn seledig ar eisiau 9. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Ydych chi'n cofio'r geiriau yna? Mae'n anodd peidio cofio, dydy. Be di ystyr y geiriau yna, tybed? Ydych chi wir yn credu y bydd pethau newid, y daw'r Meseia? Ac o'r diwedd sefydlu ei deyrnas? Credais hynny fy hun unwaith. Roedd yn arfer gennyf ddarllen yr adran hon yn aml. Roedd o'n cynhesu fy nghalon ni. Teimlais iasau disgwyliadau mawr wrth feddwl y bydda Duw yn trawsnewid ein byd. Fydd i ddim yn hir eto. Daw, fe ddaw y dydd. Ond daeth diwrnod arall heibio. Mis arall. Blwyddyn arall. Ac gyda threigl y blynyddoedd, gollodd fydd ei sglein. A doedd dim ar ôl bellach, ond caddig yn cuddio ffynhonnell cysur. Be ddigwyddodd? Aeddwn nhw wedi camddeall rhywbeth.
A wnaeth y proffwyd gamgymeriad. A'i weledigaeth ddim byd mwy na breuddwyd gwag. Credwch fi, nid dyna'r hyn rwyf am ei gredu. Ond mwyn popeth, edrychwch o'ch cwmpas. Y pechod, y dioddefaint, y galar. A dwedwch wrthau'n onast, lle mae Duw yn hyn i gyd. Allwch chi weld y goleuni a addawodd? Ni alla fi. Disgwyliais fel llawer un o'n blaen. Dywedais wrtha fy hun na chaiff rygioni'r gair olaf, fod yn rhaid i ddeioni goncro. A does dim arwydd yn unman, dim i godi calon. Hynny, rhaid i mi ddal i obeithio. Rhywsut, rhyw fodd, rhaid cadw'r ffydd. Os nad oes dim mwy na'r hyn a welwm, yna Duw a'n helpo. Mae gennyf amheuon, nid yw'n hawdd. Yn tra bo llygedyn o ffydd ar ôl, rwyf am barhau i obeithio, a dal ati i weddio. Tyrd, arglwydd, tyrd. Dych ni weddio. O Dduw grasol, mae'n anodd gweld goleuni yn llewyrchu yn y tywyllwch. A cymaint o ynghyfiawnder a gorthrwm yn byd. Cymaint o drachwant ac eidigedd, balchder, rhagfarn a drygioni. Cymaint y ceisiwn ymddiried ynot, mae cymaint yn tanseilio'n ffydd. Estyn dyd y law i'r tywyllwch, gan ddwyn cymorth a iachad, gobaith ac adferiad. Tyrd o arglwydd i'n byd, a boed i oleuni dy gariad, disgleirio yn calonau, ac yng nghalonau pawb. Gogoniant i thenw. Amen. Gadwch i ni barhau drwy ganu ym rhif 466. 466. Ganol gaeaf noethlwm, cwynau'r hewyn toer, ffrydd a ffrwd mewn cloion, llonydd dan y lloer. I'r andrwm o fi'n i dref, eira'r dwy'n adol, ganol gaeaf noethlwm, oes bell yn ôl. Ac yn y blaen, 466.
Braf, canu carola eto yn dydi. Dyna ni wedi dod at rhai mawr eto. Bydd awn ni hynny maes o law, dwi'n siŵr. Ond dwi am ddangos fideo i chi rwan. Fideo sydd eto'n seiliedig ar eisiau 9. Geiriau eisiau 9 welwn ni hefyd ar y sgrin. Felly gadwch ni wylio y fideo yma. Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o weini nawr. Y rhai oedd yn byw mewn gwlad o gafig diden a gafodd o eich gof. Am y leoedd dorfoledd ydynt, chwanegais glawedd. Llawn hant o'r flaen fel yn adeg y cynheuaf. Ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth y rabu'r ysbryd. Oherwydd dywylliau stybiau oedd yn fanchynt a'r croesfa oedd yn ei hysgwydd. A'r ffordd roedd gan i'r gyrwg fel y mir Midian. Pob esgyd oedd yn oed rhyfelwr mewn ysgarnes a ffordd i lledyn wedi drybeifi mewn gwaed neu llosgi fel tanwydd. Cais bachgen a aned i ni, mab ar oed i ni. A bydd yn awdurdod ar ei ysbryd. Fe gennyn cynghorwr rhyfeddol. Duw cadarn. Tad bethol. Tywysog heddychlwg. Ni bydd diwedd ar gynnig ein ymodraeth. Nac am heddwch i osod Dafydd a'i frenhiniaeth. Yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder o'r hyn a hyd byth. Bydd sel ar dwy'r y llywydd yn gwneud hyn. Gadwch chi ni weddio. I arglwydd ar gychwyn Advent fel hyn, fe gawn ni'n hatgoffa o'r agfynegiad, dy ddyfodiad di i'n byd gan y proffeidi. Rydw ti'n ddiw cariad. Mi ddywedais di wrth i mi edrych ymlaen at amser pan ddeuai dy ddeyrnas a chyflawni dewyllus. Amser pan fydd diwedd ar bechod a drygioni. Dioddefaint a thristwch. Pan fydd dy holl bobl yn byw ynghyd mewn heddwch a harmoni. A ddaw Crist eto yn ei ogoniant, tyrd atom nawr yn yngweddi. Maddau ni hefyd am fod mor llawn o'n disgwyliadau yn hynna. Yn credu ein bod yn gwybod am bopeth sydd i wybod. Gan osod mewn blychau bach am wnaethom ar dy gyfer. Yn tybied bod y feddyliau a ffyrdd yn debyg i'n rhai ni. Ia tyrd atom yn awr yn yngweddi. Maddau ni bod yn disgwyliadau wedi bod yn rhy fach a chyfing. Wedi cael ei clymu lawr gan ein golygon cyfing. Wedi cael ein cyfynnu gan ein gorwelion cul. A'i ffurfio
drwy edrych ar fywyd o safbwynt y presennol, yn hytrach nag os bersbectif tragwyddol. Ia, tir datom yn awr yn gweddi ni. Gymorth ni fod yn fwy agorad i bod peth wyt ti am ei wneud yn ein plith ni, ac i matab yn llawen i ti. Arglwydd, ti yw sylfaen pob gobaith. Gad ni fi gamu ymlaen i'r yfory'n hyderus, gan ddisgwyl ymlaen mewn gobaith. O ddiwyn tad, cliwyn gweddi ni felly. Gan y bod ni'n gofyn hyn o llenenw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd ddiwyddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hynyrwyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, nelau'r dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, a gwared ni rhag y drwg, gan ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gadwch chi ni ganu am yr rhif 453, 453. Oedd i'r gelwch mawr diwioldeb, diwn natur dyn, tad a brenin tragwyddoldeb yn natur dyn. Ac yn y blaen, 453. Ysgwyn i faint ohonoch sydd wedi trimio yn barod, wedi addurno'ch tŷ. Os o'r rhain i chi wedi? Dwi'n gweld pawb yn ysgwyd i penna. Mae gen i fi un dinsel fach i fyny. Felly dyna i gyd na i gael weld. Ond pan fyddach chi'n addurno'ch tŷ, be fyddach chi yn addurno? Be ydych chi'n ei ddefnyddio ei addurno? Tinsel? Na.
Ddim i rai. Celyn. Ia, dyna ni. Celyn. Chelwyn. Mistletoe. Beth am y goliadau bach na. Y fairy light, efallai. Pawb yn addurno mewn ffordd gwahanol, ond dwi wrth y modd gyda addurniadau. Ers pan dwi'n blentyn bach. Ac oedd o'n drit bob blwyddyn gen i a'n chwaer, bod mam yn dweud, reit, dewch, jump mewn i'r car, a da ni'n mynd i chwilio am y goliadau sydd ar dau bawb. Ac oedd o'n drit bob blwyddyn mynd i ardal y bala at di y manna, ac oedd o wedi cael ei oleuo fel Blackpool Illuminations. Dwi'n siŵr oedd o'n rhywbeth tebyg i hwn. So rwy'n mynd i wneud eich ti fel hyn. Fel hyn fydd y mans. Pwy ti? Ech chi ddod draw? Chi banad? Wel, ie. Yn y twllwch. A ni tu allan, yna ddigon ola. Na, ond fan ar rhaid oes yn addurno fel hyn. A braf hynny. Ond dyna oedd eich afbwynt i mi a'n chwaer pam oedden ni'n tyfu fyny. Jump i mewn i'r car, i ardal y bala, gweld y tŷ yma. Ac yna yn cael pyjamas o bala pyjama hefyd bob blwyddyn. Ac roedd hen disgwyl ymlaen at diwrnod yna. Disgwyl ymlaen ydy'r Advent. Disgwyl ymlaen, edrych ymlaen. Oherwydd mae'r gair Advent, wrth gwrs, yn y Lladin, Adventus ydy o'n y Lladin, sydd yn golygu dyfodiad. Dyfodiad Crist i'n byd, yn faban bach, ac da ni'n cofio hynny. Ond mae'r ail wedd iddo fe hefyd, sef i ddisgwyl ail dyfodiad Crist. A dyna welon ni, wrth gwrs, yn y darlleniad o'r chyddiadur y bore yma hefyd o lyg. Yr ail ddyfodiad, yr ail Advent yn ogystal. Gobaith ydy'r thema ar gyfer y Sul yma. Canwych gobaith wnaethon ni i oleuo yn y fan hyn y bore yma hefyd. Be ydy gobaith? Beth yw gobaith? Rhyw deimlad o ddisgwyliadau. Disgwyl rhywbeth penodol i ddigwydd. Y gobeithio bod y peth yma am ddigwydd. Mae gair ymddiriadaeth hefyd yn plethu'n ddel iawn gyda gobaith. Pan da ni'n gweld yn testun ni ac hefyd Eseia 9, yr hyn welwn ni ydy fydd pobl, ond fydd y twllwch ddim yn para i'r tir aeth drwy'r fath ar gyfwng. Dyna be mae Eseia 9 yn cychwyn gyda. Hynny ydy, roedd pobl oedd yn byw yng nghyfnod Eseia wedi mynd drwy gyfnod anodd ac yn mynd drwy gyfnod anodd. Mi roedd hi'n gyfnod tywyll. Fel oeddech chi'n clywed yr ymson, y person yna oedd yn siarad yn sôn am yr holl rygioni oedd yn digwydd o'i cwmpas nhw. Roedd pethau i weld yn anobeithiol. Roedd pechod pobl ddiw i weld yn amlwg. Ac o fewn cenhedlaeth byddai'r genedl wedi chwalu yn gyfan gwbl. Bydda gwlad yr Addewid wedi droi yn sychdir. Sôn am ddiwedd amser, wrth gwrs hefyd, oedd darlleniad o lyg y bore yma. Sôn am edegau caled ac anodd. Sôn am bethau'n dirywio. Ar y ddeiar bydd gwledydd mewn cynnwr fa ddim yn gwybod beth i'w wneud am fod y môr yn corddi a thonau anferth yn codi. Dyna oedd y darlleniad bore yma. Bydd pobl yn llewygu mewn dychryn wrth boeni am yr hyn sy'n mynd i ddigwydd iddyn nhw ac i'r byd. Ia, yr ofn a'r anobaith eto yng nghyfnod Iesu yma. Beth am heddiw?
A da ni yn poeni am bethau. Da ni yn edrych ar ein cymdeithas ni a dweud, wel, mae pethau'n edrych yn anobeithiol weithiau. Y newid mewn hinsawdd, rhyfeloedd, ffoaduriaid. Ia, mae pethau'n gallu ymddangos yn dywyll ar sawl wedd. 3 cyfnod gwahanol yn y fan honno, sydd yn gweld cyfnodau anodd. A'r cwestiwn fyddai ni ddweud ydy, beth sydd wedi newid dros yr holl flynyddoedd? Ond ydyn ni'n profi'r tywyllwch. Ond yw'n anobeithiol yn wir. Ond fel da ni'n gwybod, nid canwyll anobaith nes i gyna nac i. Yn canwyll gobaith. Dyma lle mae'r stori newid. Y bobl yn y rhodio mewn tywyllwch a welsant o leini mawr. Mae golau wedi gwawrio ar y rhai oedd yn byw dan gysgod marwolaeth. Y gobaith yng nghanol yr anobaith hynny wrth gwrs oedd gaddo plentyn. Gaddo Emmanuel, sef gaddo Iesu Grist, Duw gyda ni. Dyna di ystyr y gair Emmanuel, Duw gyda ni. Achos mae plentyn wedi cael ei eni ni, mab wedi cael ei roi ni. Bydd yn cael y cyfrifoldeb o lywodraethu, a bydd yn cael ei alw'n strategedd rhyfeddol, y Duw arwrol, tad yr oesoedd, tywysog heddwch. Yn Lyg 21 hefyd, bryd hynny bydd pawb yn fy ngweld i. Mab y dyn yn dod mewn cymylau gyda'i grym ac ysblander mawr. Pan fydd hyn i gyd yn dechrau digwydd, safwch ar eich traed, a daliwch eich pennau'n uchel. Mae'r rhyddid ar ei ffordd. Eto, bod na sôn am ddiwedd amser yma, gyda Christ yn y darlun, mae o'n gofyn i ni sefyll ar yn traed i fod yn obeithiol, oherwydd i fod o gyda ni. Eto, y gobaith sydd i weld yng Nghrist. A beth am heddiw? Ond nid ydy o'n dal yn wir heddiw ein bod ni'n aros yng ngobaith Iesu Grist. Ydyn ni'n llawn gobaith bore yma? Dim dyna'r atab o'n i chwilio amdano fo. Ydyn ni'n llawn gobaith bore yma? Ydyn. Mi rydyn ni. A hynny oherwydd bod Crist gyda ni. Ydyn ni'n cofio'r stori yna dros 2000 o flynyddoedd yn ôl. Y gobaith yn cyrraedd yn fregus, fel plentyn bach, fel babi. Yr un aeth i'r groes dros ein pechoda ni, yr un a atgyfododd a'n cymodi ni efo Duw. Yr un aeth drwsio yr hwyg yna, rhyngddo ni a Duw. Ac o hynny, da ni'n cael yn gobaith. Dyma'n bore yma, o'n i ar Facebook. Pwy sy'n ar Facebook? Dwi'n gwybod bod yna dipyn yna chi ar Facebook. Ond nath Cristnogaeth 21 yn rhannu myfyrdod bore yma. Un o ddyfyniadau gan Mae'r, Angelw, awdur ac ymgyrchydd hawliau sifil wrth gwrs yn yr America. Yn deud hyn, y peth braf am obaith yw y gallwch chi roi rhywun arall sydd ei angen yn fwy na chi. Ac fe welwch nad ydych chi wedi rhoi eich gobaith chi i ffwrdd o gwbl. Bore yma pan da ni'n sôn am obaith, nid gobaith i rannu yn yr ystafell yma ydy o. Da ni ddim yn cadw fo i ni'n hunan. Yn swyddogaeth ni ydy i rannu'r gobaith yna a phobl eraill hefyd, ynde? Gyda phobl yn cymdeithas ni.
Y bobl hynny sydd yn mynd drwy drafferthio'n anodd. Y bobl hynny sy'n mynd trwy alar. Y bobl hynny sydd yn ewynog. Y bobl hynny sy'n sychedu. Y bobl dieithr hynny sydd yn oeth a hefdillad. Y bobl hynny sydd yn y carchar. Mae yna le i ni rannu'n gobaith heddiw mewn ffurfiau ymarferol hefyd. Oes mae'r gobaith sydd ganddo ni yn obaith sydd angen cyrraedd pob un yn y gymdeithas sydd ohoni. Oherwydd yn y gobaith hynny mae yna oleuni. O'n i'n deitha chi bod fi'n licio hwn, ond dwi hefyd yn licio'r goliadau bach, sef rhain. Y goliadau bach yna. Ers talwm, maen nhw wedi newid rŵan, ond ers talwm, oeddech chi yn tynnu bylb, ac os oeddech chi'n tynnu bylb, oedd bob dim yn ffiwsio. Reit. Ond eto, oedd rhaid chi gael y bylb arbennig yma, dim munud o'ch chi roed y bylb yn ôl, fel oedd y goliadau gyd eraill yn dod ymlaen yn dod. Dyna ydy goleuni Crist, mae'n gwirionedd. Reit. Iesu ydy'r gola yna, yr bylb pwysig yna, sydd yn rhoi goleuni i'r bylbs eraill. Iesu ydy gwraidd yn goleuni ni. Ac felly, peidiw'n da ni a ffiwsio pan mae Iesu Grist yn y cwestiwn. Da ni yn rhan o'r gadwyn sydd yn parhau i ddod â goleuni i eraill. Mae'r Advent felly yn adeg o ddeheu. Da ni yn cofio, wrth gwrs, am enedigaeth Crist, am y gobaith mae wedi dod i'n byd ni, ac yn parhau i'w roi. Gan gofio hefyd ein bod ni'na yn disgwyl i ail ddyfodiad. Ddim yn parhau i fod yn bobl sydd yn rhodio mewn tywyllwch mewn byd, lle mae llawer yn teimlo bacter a phoen. Ond fel Crist, fel yn goleuni ni, da ni'na hefyd yn dod yn lampau o leini i'n cymunedau. Ia, y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd o leini mawr. Mwyn i enw. Amen. Gadwch i ni ddod ar gwasanaeth i'w derbyn drwy droi at rhif 441. 441. Welech Sion yn Sia, cyfaill gwerthfarocar i oed, darfu Moses a'r proffwydi i ddweud amdano cyn ei ddod. Iesu yw gwir fab Duw, ffrind a ffrynwr dynol rhyw. Ac yn y blaen, 441.
A gras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glan, a fyddo gyda chwi oll. Amen.